Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. I fer mwan en gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek nou bann nouvel nasyonal parey labitid. Ozordi, Komite Seleksyon Sports Award in fer zot premye rankont e la bann premye deliberasyon in ganny fer lo kantite atlet ki sak federasyon pou kapab nominen pour bann zenn, ensi byen ki bann senior, e osi lentrodiksyon avek en nouvo award pour spor par lekip. Plis detay avek nou nouvo chairman Komite Seleksyon, Steve Hoareau. Well, prensipalman ozordi nou'n zwenn komite, bann dimoun ki nou'n selekte pour met lo komite seleksyon. E nou premye zour travay pour nou set bann ki mannyer, lekel bann nomination form ki nou pe al anvoye, epi i annan nou bann dat ki nou pe fer bann meeting, ki mannyer nou pou set, ki bann frequency ki nou pou meet ansanm. Apre, nou'n set nou deadline e bann desizyon ki nou'n dir konbyen atlet nou pe demande par sak federasyon. E sa prensipal nou premye meeting ozordi. Well, la nou, letan komite in zwenn, nou'n deside pour nou set en deadline le 20 Desanm, ki deadline ki tou bann form in sipoze antre dan, ki nou'n anvoy kot bann federasyon. Rezon nou'n set la pour le 20, akoz nou annan lentansyon, nou annan en proposed date ki nou'n mete an Fevriye, ki nou war i annan en lespas zis en mwan devan nou pour nou fer tou sa bann travay, compile tou sa la, e konmans fer bann seleksyon ki mannyer, lekel ki pou dan premye 10, dan premye 5. So, i en gran travay dan lespas en mwan. So, si nou pe anvoy li pli tar ki le 20 Desanm, i pou fer nou louvraz pli difisil e nou pou end up avek en seleksyon kot nou menm nou, nou pou annan bann kriter ki nou pou petet nou pou overlook. So, nou'n pran li ase boner ki by le 20 Desanm, tou federasyon in bezwen fini anvoy bann form pour nou kapab compile bann rezilta ki nou'n gannyen, pour nou aprezan, lo komite la, sa voyaz komite pe fer sir ki tou keksoz, bann kriter, ki menm bann nominasyon ki federasyon i annan, nou bezwen fer sir ki bann kriter i match avek nou, bann data ki nou, nou'n anmase isi. So, i pa en pti keksoz fasil, e akoz nou pou menm bann kriter ki nou annan, si i pa an akor avek ki federasyon i annan, en federasyon pou bezwen ganny zistifye akoz tel dimoun in ganny nominen pour sa, kan i annan en lot ki'n fer pli byen. So, pour nou avoid bann keksoz koumsa in the last minute, se sa ki nou pe donn sa longer letan, ki nou met le 20 Desanm, e strikteman le 20 Desanm, si okenn federasyon pa ankor anvoy son nominasyon anndan, i pa pe partisip, nou pran li konman i pa pe partisip dan Sportsman Award. E eski komite sa voyaz annan en pti pe plis sa pouvwar, par egzanp, si en federasyon i, ou konnen bann federasyon annan bann problenm ant bann atlet ek bann dimoun ki dan bann pozisyon egzekitiv, eski sa voyaz komite pou kapab overrule bann desizyon, konmsi pou fer li plis sa transparans, akoz en atlet pa kapab ganny pini pour, akoz en, dizon, en chairman pa byen avek li? Well, parey nou'n dir, parey mon'n dir pli boner, mon'n dir ki nou pe compile bann data ki letan en federasyon i anvoy kot nou, si nou war son bann keksoz ki'n mete pa anba sa dimoun, son bann rezilta ki'n fer, e ki nou war ki i annan en atlet dan menm federasyon ki'n fer pli byen ki sa enn ki li in met premye, nou pou enform sa federasyon e i pou bezwen zistifye ek nou. E menm si fodre kriy li devan komite seleksyon, nou pou kriy li pour li kapab vin zistifye akoz ki sa lot atlet pa'n ganny mete, ki son rezilta i pli bon. Akoz nou'n war dan lepase, lot Sportsman Award ki ti fer, ti annan en pe mirmirasyon lo bann keksoz koumsa avek serten federasyon ki en atlet ki'n fer byen i pa'n ganny nominen. So, nou anvi learn from mistake ki nou'n fer avan, sey fer fason ki nou fer li pli meyer, ki en mannyer tou dimoun i satisfe letan nou donn en desizyon. Akoz at the end of the day, tou dimoun i montre ledwa lo NSC, me par kont nou, nou sey respekte desizyon federasyon. Me la nou bezwen sey met en pe nou lipye ater, i annan en selection committee, nou annan bann data ki nou pe anmase. So, letan nou gete, si sa bann data i an akor avek, si i pa an akor, definitivman, bann federasyon pou annan kestyon pou bezwen reponn pour zot zistifye sa nominasyon ki zot in fer. Si tou keksoz i oke dapre nou sa, zot pa pou bezwen enkyet pour zot ki nou bezwen kriy zot. Me bann ki nou war i annan en pti pe defayans, nou pou bezwen pe fer li akoz nou anvi en keksoz ki ase kredib pour sa lannen. Apre, i napa petet lo komite kot diskisyon pe dir ki nou kapab dir donn en meyer lekip pandan lannen, eski sa osi in ganny diskite ozordi dan sa pti komite kot in zwenn ozordi? Well, lo komite la ki nou'n zwenn ozordi, nou'n diskit sa, e laplipar manm in agree ek sa, ki why not nou bezwen donn en meyer lekip, akoz nou'n war dan team sport, en zwer endividyel i ganny konman meyer. Me selman i pe zwe dan en team lekip, kot bokou lezot dimoun in kontribye pour li kapab vin meyer li osi. So, ki sa bann dimoun i resevwar. So, nou'n war li ki pou kapab ed sa lekip, se nou deside ki en federasyon i pou ganny nominen, ki sa federasyon i ganny nominen konman meyer ekip. So, sa i pou bokou pou baze lo bann konpetisyon enternasyonal, pa zis lokal. So, si i annan en lekip, par egzanp, pran volleyball, i annan son bann tim klib ki'n ale, ki'n al zwe deor, zot in fer bann rezilta, diferan rezilta, e at the end of the day, zot zwer petet kanmenm in ganny meyer, me i pa'n kalifye pour li pa al dan premye trwa oubyen dan premye 10. So, nou war li ki nou bezwen reward sa tim lekip akoz laplipar bann sport lekip, zot pa tro benefisye lo la. So, nou war li ki en leksperyans ki nou bezwen at least montre sa bann lezot zwer ki'n kontribye pour sa zwer vin meyer, zot osi enportan. E wi, zisteman, bann form pour nominasyon pou ganny distribye avek bann federasyon tre byento. E dan bodybuilding, byento, kat Seselwa pe al reprezant Sesel dan sanpyona mondyal ki pou fer Bangalore dan Lenn. Zisteman, yer nou ti ganny sans swiv sesyon lantrennman Jolene Valentin ek Rodney Henriette an preparasyon pour sa konpetisyon ki zot pe al partisip ladan pour premye fwa. Sa konpetisyon mondyal pou fer ant le 22 a 23 Novanm. Pour Jolene Valentin, depi ki'n kalifye sanpyona mondyal bodybuilding, in kontinyen son lantrennman routin dan gym Muscle Minds. Nou a rapel ki Jolene ti kalifye pour sa konpetisyon ki pou fer Bangalore dan Lenn, dan konpetisyon African Cup ki ti fer Sid Afrik. An realite, preparasyon in al, mon pou dir, tou bon, tou byen. Napa nanryen ki'n fer dimal oubyen ki'n donn en lobstak, me an realite, ou konnen dan tou pti keksoz ki ou fer, i annan serten pti dezapwentman parfwa, i annan serten pti keksoz ki vini pour sey fer ou apaye. Me selman dan larealite, mon krwar tou keksoz in mars normal. Konnen bann pti defi ki ou kapab rankontre, ou kapab aranze, akoz Granmet i la touzour pe prezerve, proteze, e met tou dan son lanmen, mon krwar tou keksoz in al byen ziska mentenan. Napa nanryen ki'n mal marse, tou in mars byen. Lo kote si ou pou demann mwan si mon pare, dan larealite, mon krwar si mon le al compete dan sa konpetisyon, mon krwar nou pou dir nou pare. Tou dimoun pou dir wi, pare. Akoz si ou pa pare, ou pa ale. Me mon krwar mon pou fer le meyer de mwan menm pour mwan kapab achieve sa ki neseser e sa ki merite. Mon krwar anmenmtan pour sey fer tou mon mye pour fer plezir mon bann fan, bann dimoun pros, tou bann ki'n kapab rann mwan servis, tou bann ki'n kapab ed mwan dan en fason ou en lot. I annan dimoun ki'n ed mwan finansyerman, i annan dimoun ki ed mwan avek advice, i annan dimoun ki ed mwan tou fason kot zot in kapab, en senp pti keksoz pour fer monte moral. Mon dir mersi bokou. Antretan, Rodney Henriette ek Ahmad Monchery, ensi byen ki Wallace Dorasamy, i trwa lezot bodybuilder ki'n reisi kalifye sa sanpyona mondyal bodybuilding. Henriette ek Monchery i antrenn kot Tropical Heat Gym, zot osi zot pe prepare depi ki zot okouran ki zot pe al partisip dan sa konpetisyon mondyal. Nou'n konmans train, prepare pour sanpyona lemonn, pi nou kontinyen fini kalifye. E from there, mon kapab dir double everything. Preparasyon mantal, fizik osi. E vi ki konpetisyon en gro konpetisyon, so ou bezwen met ou ekspektasyon ase o. E training osi ase o, akoz ou pa konnen ki ou pe al pas atraver laba. So ou bezwen prepare, met tou sa ki annan. E, kwa dir, fer en bon prestasyon pour mwan menm e pour mon pei Sesel. Ok? Well, ekspektasyon pour mwan, parey tou konpetisyon ki mon pran par ladan, se give my best try. Ok? E vi ki mwan dan lot fwa konpetisyon mon ti ale, mon ti ganny overall winner, e mon ti ganny mon pro card. E la mon target la se dan master. E mon target li pour top 10, ok? Top 10, top 6, ariv final. E from there, nou a gete ki arive. So mwan, mon konnen sa ki mon annan pour fer, mon kalite ki mon annan, mon pe target top 10 dan sanpyona mondyal. Ki pour mwan, i pou achievement enorm. Premye fwa ki mon al sanpyon lemonn, e mon krwar ki mon fer ase byen dan sa sanpyon lemonn laba. An gro, li menm, letan mon pe gete, letan mon antre dan lane as en profesyonnel, nou pe al laba, pa konman en amater, akoz ou bezwen compete dan ou line-up. So, mon war mon bezwen met zefor dan tou laspe, meaning dan mon training, mon bezwen times everything by two. Manze, mon manze, mon bezwen ogmant tou keksoz. So, keksoz ki mon'n travay lo la, letan mon'n sorti an out Zwe Lafrik, mon'n travay bokou lo mon pwen feb. So, sa lekspektasyon pour mon meet mon bann pwen feb, mon bann defayans, mon kapab dir mon war mon 90 poursan mon'n make it. Sa pti extra ki reste, i a de semenn ki reste devan mwan kot mon krwar mon a poli li and mon ava meet sa target. An term preparasyon, pa'n fasil, akoz bodybuilding i en sport ki kout bokou. Mwan lo mon kote, fransman, pour dir, mon pa ti pou make it san mon sipor dan lakour. Mon krwar fanmir i zwe en rol. Sa trwa bodybuilder i ekspekte kit pei Lendi pour al dan Lenn avek sanpyona mondyal ki pou fer le 22 ek le 23 Novanm. Bann fanm pou an aksyon le 22 e konpetisyon mazer pour bann zonm pour le 23, letan zot pou mont lo stage. Dan foutbol pou kontinyen, nou vwar rezilta match Absa Premier League ki'n fek fini zwe en pe letan pase. Annan lekip Saint Michel ki'n fer viktwar 2 gol lo 0 kont Northern Dynamo. E antretan dan League One, i annan Au Cap ki'n bat West Boys par 4 gol lo 0. E dan Championship, depi yer, lekip Bosco in kontinyen gard presyon lo leaders klasman Beau Vallon. Yer, sa lekip i ferm lekar par selman 1 pwen apre zot viktwar 2 lo 1 kont Rovers. Toudmenm, sa lekip baze Pointe Larue ti bezwen esper nek dan 91yenm minit pour zot sorti avek tou le 3 pwen. Sa viktwar ki'n met zot dan dezyenm pozisyon avek 12 pwen, enn an mwens ki Beau Vallon. Me Beau Vallon in zwe selman senk match, tandis ki Bosco sis e Rovers zot, sa defet i gard zot touzour sizyenm lo 7 pwen. Toulede lekip ti'n konn viktwar dan zot dernyen match. Rovers ti'n bat Tigers 2-0, tandis ki Bosco zot ti'n fer viktwar 2-1 kont Marine Victoria City. Donk, toulede moral ti o pour sa enn match, parske ankor en lot 3 pwen ti pou fer zot bokou dibyen. E ti sa lekip Rovers an nwar ki ti konmans pli byen, letan zot ouver skor sa match atraver Veron Harrison dan 14yenm minit, lo gran pas Lucas Panayi. Bosco ti konmans sofe e menas gol Rovers detanzantan. Lo sa free kick Shaquille Francourt, bar ki sov Rovers. Lot aksyon danzere Bosco ti vin dan 22yenm minit, letan ki kaptenn Ulrich Chinofor i trouv Denilson Rosette e li i aranze pour Kelson Britis ki pase ant de defanser, me keeper Jérôme Dinguel ti sorti a tan pour tir danze. De lot kote, Rovers ki ti'n en pe trankil sa bann dernyen minit, ti'n kapab double zot lavans, me Panayi pou met son lesey lwen avek target. E lo aksyon ki ti swiv, Bosco pou met skor egal 1 partou. Gran boul i ganny zwe devan pour CL, defanser Remy de Catelere pou pas boul dan lipye Shaquille Francourt ki pa fer okenn fot, bat keeper Dinguel. Minit apre, Rovers ti ganny sans pour zot repas devan. Keeper Liam Melani pa reisi met shot Panayi anba kontrol, e lo rebound, Shoaib Ernesta pa ti kapab fer pli byen. Donk sa skor 1-1 ti reste ziska lafen sa premye 45 minit zwe. Dezyenm lanmwatye, le de lekip ti konmans a 0, kot la toulede ti annan sans pour ganny sa match. Boner dan sa half, Bosco ti menase letan zot teste keeper Dinguel. Sa lekip baze Pointe Larue ti pli dominan, kot la tanzantan zot pou met defans zot oponan anba kontrol, zis pa reisi. Menm si en pe dan rar, me Rovers osi ti annan zot moman devan gol, shot Tariq Marengo pou fini drwat dan lanmen goalkeeper Melani. Apre, lot sans sa lekip an nwar ti tonm pour Veron Harrison, domaz son lesey pa ti kadre. Mannyer keksoz ti pe ale, ti paret ki sa match ti pou termin lo en draw, ziska dan 91yenm minit, letan ki CL ti pli vit ki bann defanser Rovers, la keeper Dinguel i ganny bate en dezyenm fwa. 2-1 ti skor final, sa katriyenm viktwar in bouz Bosco dan dezyenm pozisyon avek 12 pwen apre sis match, tandis ki Rovers zot, sa trwazyenm defet i kit zot touzour dan sizyenm pozisyon lo 7 pwen. Ti en demen, 3 er lo laplenn La Digue, lider klasman Absa Premier League Anse Réunion pou rankontre Real Maldives e 6 er 30 diswar lo Stad Linite dan Saint Louis ki pou zwe kont lekip Pralinois Light Stars. Lekip nasyonal volleyball fanm Sesel in kit pei ozordi bomaten pour zot al Maurice pour en kan lantrennman ki pou ale ziska le 23 Novanm. Zisteman, yer, sa lekip ti resevwar zot bann tiket, an tou lekip i konpri 14 zwer pour fer sa deplasman. Apard ki kouver tiket, SOGA in osi kouver tou depans akomodasyon pour sa lekip pandan zot sezour Maurice, e sa in ariv en total 52 450 roupi Sesel, e tiket pour bann zwer fer sa deplasman in ariv en sonm 157 743 roupi. Komisyon Atlet, li, ti prezant vis kaptenn Petrina Victor ek triko ki sa lekip pou mete ler zot Maurice. Sa bann triko in kout en sonm 4500 roupi. Sa progranm i en progranm Solidarite Olenpik ki fer tou le 4 an. So, nou ekspekte ki bann tim parey volleyball, basketball e lezot, i kapab profite for the next quadrennial, zot kapab benefisye anba la. So, parey nou vwar, Komite Olenpik, nou toultan pare pour nou asiste nou bann sportsman. Tou sa in posib pour sa lekip apre ki zot ti fer laplikasyon pour progranm Solidarite, Team Support Grant ek SOGA. I pa premye fwa ki SOGA i fer en tel aksyon, parski lannen pase zot ti finans en kan lantrennman pour lekip nasyonal fanm Sri Lanka an preparasyon pour Zwe de Zil. Sa i en progranm anba Olympic Solidarity parey Msye Alcindor in dir, ki bann national team, nou ti apply en grant pour national team. So, nou tim madanm ti gannyen. E nou'n servi mazorite nou bann funds pour fer preparasyon Zwe de Zil lannen pase, kot nou ti annan sa trip ki ti al, sa bann madanm ti al Sri Lanka. So, nou'n servi li en bon pe sa larzan avek nou preparasyon Zwe de Zil. E parey ou konnen, sa larzan i pa donn tou ansanm, i annan en porsyon ki pe ganny disburse sa lannen. E nou pe profit ladan ki marmay, bann atlet i ankor annan sa fund pour zot annan kit sa lelan la avek national team, akoz lannen prosenn, boner lannen prosenn, nou pe redeside ki national team pour rekomans preparasyon pour prosen Zwe de Zil. E la i sa moman pour nou kapab kontinyen annan sa kontinite, kot zot pou fer sa training camp ki pou fer Maurice. E nou'n ganny nou lasistans avek Solidarite, progranm Solidarite anba SOGA, e osi, parey ou konnen, pa tou larzan ki nou osi ase. Nou'n ganny nou en pti lasistans parey petet Prezidan Larepiblik ki ti'n nonmen avan, zot ti'n fer promes avek sa bann atlet e nou'n kapab ganny en porsyon larzan avek sorti State House pour nou kapab asiste osi bann lezot depans avek sa trip. Kaptenn sa lekip, Petrina Richard, in remersi SOGA pour zot led e ki sa i a ankouraz zot pour fer pli byen a lavenir. Dan beach soccer, dan match ki'n zwe ozordi, en rezilta ki nou'n resevwar, lekip One Stone in bat Mavericks 19 gol lo 0. Antretan, demen aksyon pou kontinyen avek de match lo progranm kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman, apartir 6 er diswar, Equator pou rankontre Sky Chef e klib Stormy Taka pou zwe kont Sunrise apartir 7 er en kar diswar. En bilten spor pour ozordi, nou en plezir pour avek zot. Mersi pour ki'n swiv.